الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Энтда бир талай хадис алайыкъ, оразаны файдаларыны юсюнден, Аллах айтса. Хадис Байхакъиде келеди, Аллахны разылыгъы анга болсун. Али ибн Аби Талиб айтхан эди, дейди. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханын эшитгенем, дейди. إن الله أوحى إلى نبي من بني إسرائيل. Аллаху Таала, дейди, чууутлада файгъамбарланы бирине аллай ачыкълыкъ береди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа дери. أخبر قومك أن ليس عبد يصوم ابتغاء وجهي إلا صححت جسمه وأعظمت أجره. Айтады, дейди, чыкъ, дейди, хапар айт, дейди, миллетинге, ким болса да, дейди, Аллах ючюн ораза тутханы болса, Аллаху Тааланы разылыгъын излеп, إلا صححت جسمه. Мен ол адамны, дейди, санын тюзетирме, дейди. Айтыргъа, саулугъун иги этерме, дейди, Аллаху Таала. وأعظمت أجره. Эм да, дейди, сууабын да уллу этерме деп, Аллаху Таала алай айтады, дейди, чууутланы файгъамбарларыны бирине. Энтда бир хадисге къарасакъ, Ибн Аби Шайбада, Байхакъиде келеди, Абу Муса аль-Ашъари айтхан эди, дейди. Абу Муса Ашъари хапарын айтады кесини, тенгизде болгъан. Бир кере тенгизде баргъан сагъатларында, Аллахдан разылыкъ анга болсун. بينما نحن في البحر غزاة إذ نادى مناد. Бир кере, дейди, биз тенгизде кемеде бара тура эдик, дейди, урушха бара эдик, дейди. Ол сагъатда бир таууш эшитилинеди бизге, نادى مناد. مناد ينادي: يا أهل السفينة أخبروا بخبركم. خبروا بخبركم. Ол неме айтады, дейди, ол таууш алай айтады, дейди. Эй, кемедегиле, дейди, хапарыгъызны айтыгъыз бизге, деп алай айтады, дейди. Кёзюгюз бара тургъанлайына таууш чыгъады кеси аллына. Кемедегиле, дейди, бизге хапар айтыгъыз, ким болгъаныгъызны, деп алай айтады, дейди. قال أبو موسى, Абу Муса Ашъари кимди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сахабасы, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Айтады: قلت: ألا ترى الريح لنا طيبة؟ Кёрмеймисе, дейди, бизни баргъан сагъатда кемебизде тюз аяз уруп, кемени элтген, дейди. والشراع لنا مرفوعة. Бизни да немелерибиз, ол паруслары барды да кемени, ала да кёлтюрюлюп, дейди. والسفينة تجري لنا في لجة البحر. Кемебиз да, дейди, тенгизни толкъунларында ётюп баргъанын кёрмеймисе, деп алай айтама, дейди. قال: أفلا أخبركم بقضاء قضاه الله تعالى لنفسه؟ Сора ол таууш айтады, дейди, мынга. Мен сизге айтайым, дейди, Аллаху Тааланы буйругъун, кесине буюргъан затын, дейди. قلت: بلى. Ол сагъатда айтады, дейди, Абу Муса Ашъари, айт, дейди. قال: فإن الله قضى على نفسه: أيما عبد عطش نفسه لله في الدنيا يوما فإن حقا على الله أن يرويه يوم القيامة. Аллаху Таала алай айтханды, дейди. Бу дунияда, дейди, мени къулларым, дейди, мени ючюн, дейди, Аллах ючюн деп, сусап болгъаны болса, дейди, Аллаху Таалагъа борч, дейди, ол адамны къыямат кюн тойдурургъа деп алай айтады, дейди, суудан. Дунияда, дейди, ким болса да Аллахны разылыгъы ючюн деп сусаплыкъны сынаса, дейди, не затдан магъанасы Аллахны разылыгъы ючюн деп сусаплыкъны сынагъан? Ораза тутхан. Ким ораза тутду, дейди, артыкъсыз да джайда бек сынайса да ол затны. Ким, дейди, Аллахны разылыгъы ючюн, дейди, сусаплыкъны сынагъан болса бу дуния, дейди, Аллахха хакъды, дейди. Хакъды дегени кесине борч этеди Аллаху Таала. Къыямат кюн, дейди, ол адамны суу бла тойдурургъа, дейди. Суу бла тойдургъанда не бла тойдурады? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёлю бла. Хауд деп аталайды. فمن شرب منه لم يظمأ فيها بعده أبدا. Ким, дейди, андан сора суу ичген болса ол суудан, андан сора ёмюрюнде, дейди, ол суудан сусаплыкъны сынарыкъ тюлдю деп алай айтады. Аллындагъы хадисге къайтсакъ, аллындагъы хадисде Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтханы, ким, дейди, Аллахны разылыгъы ючюн деп ораза тутханы болса, дейди, Аллаху Таала санын тюзетген этеди, дейди. Санын тюз ишлетеди, дейди. Саны саулукъда турады ол адамны. Тюз ораза тутхан болса, саны саулукъда турады, дейди. Тюз ораза тутхан дегени, эртден бла сарашха туруп, сарашны ашагъаны, ингирде да ашхам заманда тюз ашагъаны. Аны юсюнден. Адам эртден бла джукъларгъа кёзю къарап, страшно ётдюрюп къойгъан адамла кёп болалла, сёз ючюн. Сора ала айталла, биз, дейди, къарыуубуз джетеди да, ач болмайбыз да зат, дейди. Сени къарыуунг джетемиди деп сорулмайды мында. Мында къарыу джетгенде тюлдю. Мында сарашны берекетиндеди. Сарашны хайырындады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам не дейди хадисинде? «Бурика ли уммати фи сухуриха». Аллах Таала берекет берген мени умметиме сарашны кёзюуюнде, дейди. Сен сарашны ашагъан кёзюуюнгде, аны тургъан сагъатынгда, аны ашагъан сагъатынгда сен Аллахны берекетинде тураса. Аны ангыларгъа керекди, биринчиси. Хайырда, берекетде эмда сууапда тураса. Сора сарашны да ашагъан сагъатда бир къауум ингирге дери ач болама деп къоркъгъандан, иги кесекни ары къантарып иеди, сёз ючюн. Ишкъуурдан да, сёз ючюн. Тюрлю-тюрлю затладан, къарасанг, этинден да, несинден да, не тюрлю затын да барып баса береди. Аны ючюн деп, не къадар кёп ашасанг да, ингирге дери сени къарнынг ач, токълукъ, ачлыкъдан сакъларыкъ ишкъуур джокъду, джамагъат. Адам 3-4 сагъат ётгенден сора ичиндеги бары кетген этеди. Сени ашхынынгдагъы кетеди барысы. Сора аллай бир ашагъанынг да ауурлукъ да салады санынга, къуллугъунга да, къалгъан затлагъа да, джукъугъа тартхан, эмда суусапха тартдыргъан затла, ишкъуур къатыш тюрлю болса, аллай бир да адамны организми сууун излеген этеди. Сора сууун тапмаса да, суусаплыкъ болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сарашны ашагъан сагъатында не этеди? Тургъан сагъатында, Аллахны саламы анга болсун, бир неда юч хурманы ашагъан экен. Юч неда бир деп айтылгъаны бар. Файгъамбар алейхиссалату уассалам юч финикни дейик да. Юч финикни. Хурма дейле къарачайча анга. Ол юч хурманы ичинде болгъан калориясы, шекери, къалгъан затлары, сен къарнынгы не къадар тойдурсанг, аллай бир калория табаллыкъ тюлсе башха затдан. Ол себепден ол юч хурманы ашап, аны ызына стакан сууну ичсенг, ажымлы, ажымсыз, ол сагъат, ол затха алай ийнан, что ингирге дери ол сени къарнынгда, айтыргъа, сени санынгда ачлыкъны, суусаплыкъны сынатырыкъ тюлдю, Аллах айтса. Аллай бир да хайыры баргъан этеди. Андан сора ингирде да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам аууз ачхан сагъатда не этеди, Аллахны саламы анга болсун, азан къычырылгъанлайына сууну ичеди. Суу бла бирге да бир хурманы ашагъан экен. Андан сора туруп барып намазын къылгъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Намазын къылгъан кёзюуюнде ол хурма адамны къарны ач болгъан сагъатда ётюрюк сигналла береди адамгъа. Ётюрюк сигналла не затла? Кёбюрек аша деп. Хайырлы болсун деп айтмайды, кёбюрек, ашхыннга кёбюрек зат тюшсюн деп аллай сигналла береди. Ол сигнал бермез ючюн не этесе, хурманы атхан сагъатда хурманы шекери, хурмада болгъан шекер, ол сигналланы джукълатхан этеди, джамагъат. Джукълатады да, ол сеннге керекли ишкъуурну ашайса ол сагъатда. Айтыргъа, джетер чакълы бирни тыкълап тюл, тыкъ этип тюл ичинге, ол джетер чакълы бирни ашагъан этесе. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, биреулен, дейди, ишкъуур ашагъан сагъатында юч этип бири ишкъуур болсун, юч этип бири да суу болсун, юч этип бири да бош болсун деп, алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден эртден ингир ашагъан, тюз ашагъан болса, аллай бир да саулугъу иги болады адамны. Оразаны юсюнден мен талай сагъатланы айтырча затды. Аны сюйсегиз, тюрлю-тюрлю ютубда немели затла, программала кёпдюле. Оразаны файдасыны юсюнден муслиманланы айтханы да, гяуурланы айтханлары да. Гяуурла да муслиманланы тутхан оразаларын хайыргъа санап, рекомендовать этелле, орусча айтсакъ. Ол себепден Аллах Таала оразаны тюз тутханладан этсин барыбызны да. Шуур джанындан. Шуур джанындан да, башха о бири джанында. Аллахха къуллукъ джаны да сени шуурунг бла байламлыды. Шуурунг не къадар тыгъыракъ этсенг, ол къадар да джукъунг аллай бир кёбюрек болады. Сора экинчисинде да хадисинде Абу Муса Ашари, Абу Муса Ашари, Аллахдан разылыкъ анга болсун, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сахабаларындан бириди. Кеси да Къуранны эм ариу окъугъан адамладан бири болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Абу Муса Ашари, дейди, Дауутну сыбызгъыларындан бир сыбызгъы келген мынга, дейди, тамагъы, аллай бир ариу болгъан тауушу. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам сюйген экенди аны Къуран окъурун. Къуран окъугъан сагъатда тынгыларгъа сюйген. Сора айтхан этеди: «Эй, Абу Муса, — дейди, — Къуран окъу», — деген. Абу Муса да айтады: «Эй, Аллахны келечиси, сеннге тюшгенди да Къуран, — дейди, — мен къалай окъурукъма?» — дейди. Айтыргъа, сеннге тюшген Къуранны сен тургъанлай, мен къалай окъурукъма дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Мен да башхасындан эшитирге сюеме», — деген, Къуранны. Айтыргъа, кесим окъуп турмайын, башхасындан да эшитирге сюеме деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден аллай бир ариу окъугъанды. Абу Муса Ашари Абу Хасан Ашарини аталарынданды, къарт атасындан. Абу Хасан Ашари да кимди? Ол акъида мазхабны, Ахлю Сунна валь Джамаада, акъида мазхабны имамларыны бири. Бири Абу Муса Ашари, о бири да Абу Хасан Абу Хасан Ашари, Абу Мансур Матуридийдиле, сёз ючюн. Ол себебден уллу имамладан бири. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам Абу Муса Ашарийге юзюгюне тилеген экен. Я Аллах Тагъала, дейди, муну юзюгюн берекетли эт деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден Абу Хасан Ашарийни да Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуаларындан бир дуасы деб алай айталла бир къауумла. Аллах Тагъала кеси билген. Эшитген тауушла: кемеде баргъан сагъатда хапар айтыгъыз, ким болгъаныгъыз, дейди. Была хапар айтханла, биз урушха баргъан, тенгиз да джарашхан, къайдам, парусубуз да ишлейди, немебиз да барады. Биз аллайлабыз дегенде, Аллах Тагъала кесине не буюргъанын, не борч этгенин айтайыммы сизге, дейди. Биреулен, дейди, Аллах ючюн деб суусаб болгъан болса дунияда, дейди. Ол сёзню багъасына къара сен. Биреулен, дейди, Аллах ючюн деб суусаб болгъан болса дунияда, дейди, Аллах Тагъала кесине хакъ этеди, кесине борч этеди, дейди. Ол затны къыямат кюню ол адамны суудан къарнын, дейди, суусаблыкъны сынатмазгъа борч этеди кеси кесине деб алай айтады. Къыямат кюн суусаблыкъдан Аллах сакъласын. Къыямат кюн суусаблыкъда минглеб джылланы ауузуна тамчы акъмагъанлай, Аллах Тагъала сууну орнуна иринни, къанны ичирик, дейди, ол адамлагъа, ассылагъа, гяуурлагъа. Ол себебден Аллах Тагъала аны бош айтмайды. Бу дунияда Аллах ючюн деб ораза тутхан адамны къыямат кюн ол азабдан къутхарлыгъын айтады Аллах Тагъала. Ол себебден Аллах Тагъала оразабыз бла дунияда хайырланыб, эм да ахыратыбызда да Аллахны рахматын табханладан этсин барыбызны да. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.